na nagsak ay sasambay, dito'y programa, agbalin na kampiyon aman nalon, ti pabuya amang karit, iti may sa aman nalon, kino asinuman ti mga bak, may paayanda iti medalya ti kampiyon aman nalon. Ita, makadwa tayo ni Manalon Asu, kenti sangwen na karit ket, ti African Swine Fever when ASF. Ti ASF, ket may sa a virus akumpet ken makaakar kadagiti taraken ababoy ken alino. Saan ang maakaran dagiti tattao? Ngem, no maakaran dagiti baboy, matay da. Adon ang manalon ti maluglugi ti sangalubungan gapu ti African Swine Fever. Ngem, iti kinapudno na, mabalin alapdan da ito ya sakit, babaen dagiti sumaganad as simple a biosecurity measures. Okay! Buyain tayo nga rod ni Manalon Asu, iti trabaho na. Uh-oh! Isu ka di da ita, ti makikita? Ha! Isu! Madinsa! Madinsa! Pangaasim kapsat, di mo ipakanday ta abinugbog. Ayala! Mangikuyog pa iti daduma ababoy iti talon na. Apay apalubusan na iti maysa ababoy nga agbasak-basak, kinawaya mangan, kinmangdakip. Madinsa! Taamin mitin ababoy nakit at that virus na. Dumapaw tayo pa'y ditoy, ken tulungan tayo ni Manalon Asu, tapno malapdan akumaro daytoy. Tapno malapdan ti panagwaras ti virus, kasapulan nga isina ken urnosen tayo ti talon. Umuna, agpatakder ti ubong. Mabalin nga agusar iti kayo wenno semento. Tinapeteg ditoy ket, tapno maliklikan ti panakipulapol dagiti baboy iti daduma nga ayo. Para kadagiti sumaruno nga addang, amin ang mapanititalon mo kit rumbeng nga agtulnog. Kanayan nga agsukat iti kawes ken sapatos, sakbay at amingem dagiti baboy mo. Dagiti botas ti kasamayan nga usaren ken rumbeng nga aramaten laing dagitoy para iti nasao a lugar. Ken lagi penabugwan dagiti ima iti sabon ken danong. Itapog dagiti botas iti disinfectant nga adda iti ruwangan. No ad-adu dagiti ubong, ulitin abugwan when no itapog dagiti botas sakbay sumurek iti sabaling nga ubong. Kanayo na pagsinayan dagiti ramit ken alikamen para kadagiti baboy. Ken paspasan ti panangdalos kadagitoy aban banag. Ken saan mo nga usarin ida para iti daduma banag iti talon mo. Aramatem ida para kadagiti baboy mo laeng ken saan mo manen nga usaren ti danom anang bugwam iti karne nga ilutom. Daytoy a danom ket mabalin anang mulitan iti virus, isuwa saan mo nga ipainom daytoy iti baboy. Di mo ipalubos a sumrek dagiti lugan iti talon mo. No adda dagiti baro a baboy. Kanayon mo ida nga isina kadagiti daduma a baboy uray ti uneg laeng ti talupulo nga aldaw. Numapaliiw nga awan ti sintomas a masakit da, mabalinen nga itipon kadagiti daduma. Saan mo nga itulok amang dakep iti takong mo iti alingo? When no, iti saan na nasalun at abula? Ken uray no agpilit? Saan mo apulbusan nga agbasak-basak takno agbirok iti takalen na? Pilyen nga ipadakep iti nasalunat at araken na baboy. Iti kasta, amom a nasalunat ken natalged manipod iti sakit. Ket day tangarud! Babaen ti panagtulnog kadagiti simpleng adang sikakin ni Manalon Asu ket natalged manipod iti ASF. Agsipod taawan pa'y ti bakuna wenno agas para iti ASF napateg asuruan dagiti daduma iti dagitoy a biosecurity measures. Tapno amin kayo, kit agbalin a kampiyon a manalon.
Ken, tapno na taliget dagiti baboy manipod iti African Swine Fever.